Sanibonani molweni ndinamkela ku-SABC TV ngesiXhosa. uLazarus ke emveni kokuba ke ethethe into yoba ke akazali kutatakhe, utatakhe bephoxekile kakhulu. Ngewesi ke guys, yonke le nto ithethwe phambi kohlathi nabo bonke ke abanye bebekhona phaya kulaa ndlu kaZoleka. Icela ke sithi yena umthetho wakhe ke akafumani bantwana. Becaphuka kuyise sithi wena waxoxisana nditsho nezinyanya zokungcukana. Wabesithi ke omnye le yenzileyo into ayixoleleki yona. Phofu ke uhlathi wabesithi mna nani sodibana ecourt ngoba kaloku mna ngoku ndifuna i-full custody for umntana wam. So uZoleka ke udicayide into yoba uNonceba mayibe nguye ke igqwetha lakhe kuyo yonke le nto kahlathi. uNonceba uveze into ethi ke kuyacaca kwakuqala ke into yoba ngelaa xesha uhlathi emxutha uqhawe uhlathi wasebe wabrayibha ilentuka wonke umuntu owayekhona wasecourt osebenza ecourt because kaloku kwakungamelanga uba ayiwine ikheyisi ngolaa hlobo. And ke ngokumile ke ngelithi ke uZoleka yena andifuni hlathu kowethu umntana. Emzala engamzali andifuni kwandidibanisa ubavumile nohlathi. uNonceba ke bimchaza yonke le nto ke ngoba kaloku xa ethetha uZoleka uthi umntana wethu ethetha nobrother wakhe and yena uyamsapota ke ngayo yonke indlela because kaloku uyayibona into yoba isizathu sithini esenze into yobuZoleka amnikeze umntana ubhuti wakhe. Kwelinye icala ke kwahlathi ke guys ziyamporoma phaa because ke uThumeka une-stress soba umthetho wakhona yena le nto bengayilindelanga uba ingavela ngolu hlobo yonke le nto. Ubuhlathi ngapha uthi mna ndifuna ukuya ecourt and ndifuna negqwetha. Uthi uThumeka le nto lena uyenzayo imosha ngoku i-relationship ebesendiyakhile mna noMagaba noZoleka. Uthe ke uhlathi leyo ke into yeyena unodwa phaa ayindidibanisi mna anamsebenzi naloo nto. Into endiyithethayo uba mna ndifuna ulwela i-custody yomntana wam. So ube ngathi uyamconvinsa ke guys uThumeka into yoba hayibo lo mntana uyathandwa kuwabo ubavumile. Uhlathi ume ngento ethi uthandwa ngoba thandwa esasasiduphunga singuLazarus. Uyamthuka umbiza ngesiduphunga ke guys Lazarus. Uhlathi ke guys uqhubekile ke kuthe kusongena ke uLikamva wambuza nge-address ke ngokuba eyakwaZondo ithini na because kaloku uLikamva wayejola phaa. So uThumeka ibimdika ke le nto ambuza uba usaqhubeka nale nto na wena. Wathi omnye yeyi ndiyaqhubeka. So ke uyile ke kwaZondo ke apha afikele khona ke koZondo nomkakhe uHlengiwe. So khumbula uHlengiwe nguye owayemncede kwinto edibanise nedivorce. So ufikile ke kuye ke wafika wamxelela ke into yoba ufuna amncede again. Wabe sesitsho komba kaloku mna ndisaspendiwe for unyaka but ke wabecenga wethu uhlathi sithi ayi ndifuna nje ii-advices ke bahlale phantsi ke wabe sethetha naye. So uyambuza kuHlengiwe into yoba ayikho na into engenza into yobuZoleka abe unekheyisi ngakuwe like into ongakwazi ukusebenzisa imali okanye ezinye izinto. Uhlathi uthe no akho kwanto mna into endiyifunayo qha mna ngumntanam kuphela enye nenye andinamsebenzi nayo. So uHlengiwe ke uthe uzoba yi-advisor ke kuye or i-consultant but uzocela omnye umngani wakhe amfayilele zonke ke izinto ecourt because yena akakakwazi ukuya until adabe urayithi ke. Kwelinye icala ke kwizinto ezininzi ezenzekayo ekhusela uZoleka uthe sazincokweni noLazarus kwafika uOnga ofike ke wabaxelela into yoba uMr Mvalo neCapital Bank baphumile kuye and bafumene enye ke ngoku ikhampani yayo yiCybersphere. Awuthe ke uLazarus xa eyiva elo gama wathi nguLillian Gumede ke lowo and yonke le nto uyenza ibe personal. uZoleka uthe sithi mhlawumbi professional wathi omnye no ndiyamazi uba usebenza kanjani. So uLillian ke yi-ex-wife yakhe and ke uZoleka uyawacela ke into yoba after yonke ke le nto ingase ukundicacisela uba yintoni eyanenza nibe namhlanje anivani noLillian. So bengekamphenduli ke uLazarus ngebali labo loba yi-2. Kwelinye icala kuLillian ngapha guys naye ke befowunile ke efowunile uLazarus thetha naye efowunini ngento ethi uZoleka urayithi na. Mbuza ke nokuba funeka amxelele nangomvalo uba ungumntu onjani. Omnye kuthi hayi yonke into uzozifumanela ngendlela but ke uyamva into yoba ininzi wethu into ayibuzayo kahamba uLazarus ude wambuza uba le call imayelana nantoni kanye kanye. Wacaba ke omnye hayi akade aphume egusheni wathi omnye ndisebhizi ne-meeting endinayo then wamdropha ke. uZoleka ke guys noQhawe hayi bayavana kakhulu emsebenzini barayithi kamba uQhawe une-ideas anayo. uZoleka athi makaqhubeka ayixelele uOnga. Nasekhaya kumnandi bangabo nje batiketisa umntana umama nomntana kuthethwa nangubhuti wakhe.
otherwise yonke into i-right. I so wish ke uqhawe angangakucala kanina nakule nto kabavumile. Kwahlathi ke guys zisamporoma because uhlathi akanaxesha likaThumeka. uThumeka uthe gqi ke guys uhlathi ebhizi uhleli phezu kwebhedi. Ubhizi ubhala zonke izinto ebezicilwa nguHlingi wathetha efowunini. Uthe xa egqiba wabe uThumeka lapha phezu kwakhe ebhizi emncamancamisa ke semxelela uba uya-ovulata yena uready into yoba mabenze umntana. Uhlathi hayi umphushi besithi hayi ndiyaxolisa ndicela uke ume kancinci ndisebhizi nale nto kabavumile njengangoku. Wabe sithi omnye wethu uthetha into yoba lo wethu umntana soze sibe samenza because yonke into ngoku it's about ubavumile. Wami bemxelela ke nale nto uba mna andiyithandi yonke le nto le custody because uZoleka akayidizivi yonke le nto. Ethi not after into kaQhawe. Yho, uhlathi ke guys wamhlafuna embuza uba wena uyamthethelela na emveni kobuxoki obungaka abenzileyo uZoleka, kanti wena umthetho wakho kweli cala likabani? Wabe sithi omnye hayi bo uthetha ukuthini. Wabe sibuza futhi uhlathi into yoba ubumazi buZoleka uba umithe umntana wam, ubuyazi lo mntana wandifihlela. uThumeka uthe hayi bo ndingakufihlela kanjani ndiyenzelani loo nto? Uhlathi uthe kaloku ndiyazela phi, mhlawumbi wena ubufuna ukundifuya. Yho, uThumeka wothuka ke kayisithi hayi bendingayazi ke into yoba mna ndifuna ukufuya. Uhlathi ke uthe ke uba ngcono ke bhetele into yoba aqhubeke nokumsapota ke if ufuna izinto zabo zibe right. Senje uba akamcengi uThumeka ke guys oko ephoxekile engabhilivi. Iwesi nalo mntana amlolayo uhlathi ufuna azohlala noThumeka lamgezelayo. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.